King lagyuning ipampo ning anak kampo ning Espiritu Santo, ing labis-labis grasya ampon kapayapan ibat king kekatamong malugod a Dios, asinubling mebye mantabe yasana kay kayungan. Manalangin tamo, o ginuba na pa miglalang king sabla ingaldo iti ingaldo ning tula ning Paskwa. Iti ing kayabakan anong no sinubliyang mebyeng ginu pepakit karing alagad na. Masaya kaming kayabe ng Maria ing induning kay kanganak, huling Jesus mi kapalad yang dalan king kayang sepupunan, tunay pnaping sinubling mebye. Kapamilatan ding panalangin ng Maria, sopan mo kaming parating mi biyebye king sala ning pamanyubling miye. Hapig tagumpe ning anak mo para ke kami. Iti ang adwan making kapamilatan ng Kristong ginumi a sinubling mebye, king kapamilataning banalay espiritong metong muking panga Dios, manggaman king alananga.
para king masusing bendisyon. Ing Ginong Dios sa may kalub kaligtasan kaya kayo at minampun kaya kayo ang timong anak ng tune, king kapamila taning pamanyubli ng mebya ning anak ng bugtong, pagkalub na sa kaya kayong tulang bunga ning kayang bendisyon. Ipa, ing anak, at ing Espiritu Santo. Tunay aping sinubling mebya ing Ginoo na kayo king kapayang kapayapan maging patutu ding kayang kayapan. Aleluya, aleluya. Viva Cristo ang aring sinubling mebye! Viva! Viva! Viva Virgen Alegría! Viva! Reta pong bisang holy water pamienda po king kilub.